Kardom, neli Thare Raju Rongpi. Aphrangsi solangdo Karbi arat do-an aphan pusitame Karbi Sengkan Kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Non kevangji Thangthang kethom, Chiho Tekeli aklam along mate Bihumari Jarani LP School along Karbi Youth Club ahin pen patirpi ponsi Karbi Sengkan Kimi lapen Rongker Karkli amen pen lun kanam alin kebi pon do, lasi neli pusitame labangso lun kanam alin along vang-ikbomlo lunjir keparjuji aphan. Lasi kadokave aphan pusitame neli choningrilo, labangso lun kanam alin along nanglitum chetongdun pen ardi pidunpo pusi neli ning chethelo, lapen neli pusitame vang-ikbomlo, ilitum ning cheparong rap pelonang kadokave sitame, lapente kedamtang aningkan pusitame alanglitum neliphan nangchopha pon, lasi penang lethot pusitame alanglitum neliphan nangchopha pon do, lasi neli ning chingsampiklo alanglitum aphan pusitame, lasi alanglitum labangso lun kanam alin mesen met pen kechunji aphan neli Hemphu Mukrang P Rasinja Arnam along hirjume hangpilo. Lasi kadokave ta chetong-ik hurlonang, ning cheparong-ik hurlonang, tarik kethom, Thangthang achiklo, lasi kadokave ta chetongnang, kardom.